Non malom arve kejang kachimeme pin ajok Pi Chungrengthama constituency keparlo Rongkhang Reserve arong along lang kanglum. Lakha 22 Sarupathar constituency angkang Jagat Sing Engti asok phuruk kangrai. Dhansiri Rural Development atum pen kechengsi kang amei kangbom. Sarada Sangeet Vidyalaya atum pen nithom apharman ason ason kachepate asai kedengpon. Non malom arve kejang kachimeme pin pen ajok West Karbi Anglong Kopili alangroi along lang kethe lang kangbak pen ajok Bithung Rengthama constituency keparlo Rongkhang Reserve Chongkan arong along lang kanglum. Lapen Biri Bithung sitame lang kanglum chok ajok alangtum Biri Bithung along kachu keki ason amung an sitame kanahokdun dokoklo. Neke kecham ta. Oh, lason, lason, narsi no de. MAC bangphu kangvai nangthe bok ong rat atum pen sitame aning kachethe abangphu along kachepa-okdun chejeng ron asonsi thekpon longlo. Lasonsi Lakha 22 Sarupathar constituency keparlo pon non het jong mahang kepathekpon United Democratic Front of Sarupathar thihek pen UDCF asong atum, asong japo atum keklem kedam kemesen ajok labangso havar along mate labangso constituency along arat atum penang an labangso asong along kachepa-okdun dotanglo. Lason thakthaksi pini Arni niphai pho arni sitame kedamtang Sarupathar constituency pen BJP a-candidate pen Jagat Sing Engti along karjapdun mate alangli along kacherak kachedodun riso ejang atum sitame Jagat Sing Engti mate BJP along che-odunsi UDFS along chepa-okdun. Nelitum ningkan pho aphrang BJP pen karjapdun Jagat Sing Engti aphan ongdung ahut pen nelitum cherap chetodun pen pahaiponlo. Alangliphan pahaipondet pen aphi sitame nelitum aphan thangnat nangkerappon nang pen nangkechelangpon avedetlo. Sai jokje pensi nelitum alangliphan mate labangso BJP party pen che-odunsi nelitum non het jong kesengpon UDFS asong along chepa-okdunlo. Lapen labangso asong pen karjapdunji abangphu Simeon Rongphar aphan nelitum ongdung ahut pen pahaiponpo pusi alanglitum pen chechakpon. Lapen lapu anat Simeon Rongphar alangli rat aphan keklempon kedam kemesen ajoksi nelitum asi ning kachethe kedo ajoksi alangli sitong tame nelitum cherapdunlo pusi pherangke athengno pen ningjepon. Sangti Hidi pen Projen Terang, Karbi Longri Abirta. Homosti along ilitum non kevangji youth pen alangli sitame inut Simeon sir. Alangliphan ilitum ning kethe pensi, ning aklong pensi alanglitum along ilitum kevangthap lapu ma kepachoraithap pu alam le kevang kali, nelitum ahok ning ingthir-et lapen ning theklong lapen non kevangji angbong sitame ove kimi aphan anose alangli ahin pen sitame kepaphrangpon thekpo lapen nangjapon thekpo, isi amilur ason nangpamanpon thekpo pusi nelitum ning kethe pensi alanglitum along, alangli along ilitum a-sir kachinghon-ai sir Simeon sir along nelitum alangli along chepa-okdunlo. Si nelitum along kadokave anta ilitum Sarupathar along sitame kadokave ta ilitum theklonglo. Amuk laso party, laso party aphan nelitum kesorsarji, ma lapu kepuji, kepinremji pu laso alam kali. Setame nelitum youth angbong pen sitame alangliphan ning chetheklong pensi nelitum alangliphan si non aphong election abangke alangliphan si nelitum vote chepidunpo pusi neli ahin pen lam klar chepiponlo. Phone pen keparju abang do, nelitum la BJP klemrap atum sitame. Sitame alanglitum abangke kopilo chephere so ta do chom a-system la alangli la kang la EM kechotang aphan sitame. Laso amatsi neliphan nangkhoborlo, thannon tha pu nelitum ta ko chingki chethanlo. Halatum abang nangcheklangde voiphit sitame alanglitum arlo arlo pen cheklem, klemdunji atum dopiklang. Seta prapjin pen abang nangcheklangdunpo. Oh, prapjin pen la. Sarupathar arat aphan choningrilo. Abangphutin sitame non apor abangke UDFS mate United Democratic Front of Sarupathar aphan nangtum jakong horang pidunnon. Komane atum ke kardom nangcherapdunnon, komane atum abangke bidi sore pen netum aphan nangcherapdunnon, jakong horang nangchipidunlo putangte kevangjilang labangso election along mesen pen netum chepahai ponsi netum Sarupathar aphan netum kam keme klem ponpo pusi puthot alangtum pherangke amei hoi pen Sarupathar arat aphan netum choningri ponlo. Simon Teron alang abangke damtang apot abangke BJP along dak Tingbo CPS along Vice President lo. Lapen adunthu abangke dak Mongol Sing Ingti, Samuel Rongphar, Raton Teron, Sarsing Ingti, Riso Ingti. Riso Ingti pu ke dila ha? Ma Rojo pu la ha? Rojo Ingti pu la ha? Riso Ingti, Sanjoy Rongphar, Prodip Lekthe, Raju Tokbi, lapen Raju Timung. Lasonsi pini nelitum along ingtangkring, non dak uvimi asong japo atum pini abangke nelitum along chepa-okdunlo. Lasi alangtum pen mo la, lasi labang sirkep sose youth atum pini UDFS along pini jakong nangchepa-okdunlo. Si alangtum aphan inut inut pen neli pathur pen alangtum aphan nimarli atum pensi puhui pak pen keparcho ponji pusi kedeng ponji pusi neli ahin pen apor enponpo. Lasi aphrangsi Sumon Teron, Vice President BJP Tingbo CPS pen, si alangliphan puhui pak pen nelitum dengponlonang. Sing Ingti. Samuel Rongphar. Roton Teron. Adunthu abangke Sarsing Ingti. Ala, kaprek nang bahi bahi nang. Apa lagi? Ante Riso Ingti. Ante Sanjoy Rongphar. Prodip Lekthe. Oh, Prodip Lekthe, no? Raju Tokbi. Lapen Raju Timung. Pardon. Si, apa deh? Kalau aku terang. Lapu ya? Raju Timung. Lalo. Aru niphai krepho arni Dhansiri Rural Development Committee atum pen kechengsi amei ingnipon. Labangso amei along alanglitum pen Dhansiri havar along kepachingthurponji aphan alanglitum archijik amei ingnipon. Labangso aphi alanglitum pherangke amei ingnipon. Pherangke amei along alanglitum pen kaningjepon ateng ke Dhansiri angkang kepachingthurponji aphansi labangso asong mahang pathekponlo. Meiphu Robinson Teron lapen konchunbang Rajesh Timung aphansi arpu pekponlo. Lapen lapu anat Karbi Anglong Autonomous Council MAC kilik ahut Dhansiri angkang along kedovek abangphu abangphi aphansi parjappon nangji pusi alanglitum pen kehangpon. Angtan pen kevang aso mate abangphu aphan ke alanglitum cherap chetodun thekthe pusi labangso pherangke amei along pangdakpon. Lapen BJP party atum pen jongsi Prodip Diphuja aphan jongsi ticket pi voiphit sitame alangli along ke netum cherapdun thekthelo. Athe alangliphan aningkan aningkan pahaidundet voiphit sitame Dhansiri arat kesung keboi alangli ke thang nangchinine lapen thang nangkerap avedet pusi alanglitum pen kejongpon. Lasi non eboi mate non hetjong MAC kilik ahut abangke Dhansiri arat kesung keboi kechinivek abangphu aphansi alanglitum cherap chetodunji pusi pherangke thengno jaipon. Lapen labangso asong mahang pathekpon ke non hetjong MAC kilik aphan chot kali bang boi labangso asong labangke kethirthip mate Dhansiri arat aphan kemangponsi labangso asong parjapponlo. Labangso asong keparjappon labangke khei dhorom alam chepupe pin pensi labangso asong parjapponlo. Labangso asong along labangke non Dhansiri angkang along kedo dhorom kedo-an lapen khei kedo-an chenglangpet pensi labangso asong parjapponlo pusi alanglitum pherangke thengno ningjepon. Kedamtang Jangmi achiklo niphai 23 arni nelitum isi la Dhansiri havar kachingthur kachingriji aphan, Dhansiri arat keduk keboi aputhak kam keklempiji aphan pu isi hongjai nelitum kimponlo, lake Dhansiri Rural Development Committee pusi nelitum amen irponlo. Lasi labangso ahongjai pen nelitum kevangji arni abangke Dhansiri arat akesung ason an, kenangsot ason an nelitum kiri piji mate keklem piponji, kachingthur amo na jasemet ardi kipi ponji, kelangdunji, kerapdunji aphansi nelitum kemang pon do. Lasi labangso akemang labangke nelitum non pini abangke aphrangsi executive amei lo. Lasi labangso amei pen nelitum ason ason cheparai ponlo keklem kedamji aphan. Lasi pini aphrangsi executive amei along pen nelitum cheparai pon lahelo, nelitum kevangji arni abangke nelitum la Dhansiri angkang rong rup ajo kenangsot ason an development sorkar along pen kehang kiri pidunji, keklem pidunji aphan ason ason kelang nangji, kaduri ason do-an sitame nelitum keklem pon nang, klempi pon nang pusi nelitum cheparai pon pen labangso committee seng ponlo. Lasi nelitum nanglitum aphan achopha ke lahelo, lasi lahai alam rat aphan pachiniji aphan lo, lapen nelitum kevangji arni pen ke nelitum arong arong damsi nelitum rong arat atum aphan sorkari sorkaman atum pen chingki chingvaisi rong rup along kenangji ason an nelitum chingki chingvai pen kiri, alat akrong kiri piji aphansi nelitum chingvai ponlo pini. Porji pu abangke chingvai ponpelang. Sitame la jitu. Sitame nelitum la local a-candidate aphansi nelitum abangke cherap chetudun nang pu abangke chingvai ponlo he. Oh. Mane Dhansiri angkang. Si ladak election nangkethurji pu aphan abangke nelitum ke cherapdun thekthe. Labang nelitum pini chingvai ponlo. Ladak local methang, dak ahem arit kedo, lapen dak rat kedo kesung kachiniba abangphu aphansi nelitum abangke election abangke ponpo. Cherap. Ruling party abangke Prodip D'Costa ason son longlok lo tangte alangliphan abangke non kevangji election ahut si alangliphan abangke chepadi pon pame kupo pusi nelitum pini dak cheparai pon. Athe alangli pho alangli dak EM chodet sitame Dhansiri ahavar kesung, Dhansiri arat akeningri alangli thangta non puta chinidamdelang lapen thekdam longlang. Lasi alangliphan abangke non kevangji KAAC kilik ahut pensi nelitum lapen alangliphan abangke chepadi pame kapo pusi nelitum pini cheparai pon. Mesen a-candidate pulo tangte hala aphan sitame nelitum dak pini laso asong abangke okol Karbi pu kali, dak ke jati krehini si do, dak Karbi do, Nepali do, Adivasi do, Assamese do, lasi hala dak nelitum abang khei dhorom ji pupe pin man, komatsi kemesen a-candidate ma, hala abangsi nelitum lang pen, ingvai pen, hala abangsi nelitum cherapdunpo pusi nelitum dak cheparai ponlo dak meeting lo. Nelitum non mala abangke hiri jonghon pelang sitame ladak kedo barim, hako pen dak kedo barim nangpo, la aning mesen nangpo. Hala dak Dhansiri arat kesung pen pajok thekji aphan, Dhansiri arat keningri pen pajok thekji aphan, halabangso abangphu pulo tangte nelitum abangke hala aphan abangke cherapdun vekpo. Dak BJP pu avelo, Congress pu avelo, Independent pu avelo. Nelitum akemang lalo. Kemesen nelitum aphan kelang thekji apa abangphu pulo tangte hala aphan abangke nelitum cherapdun vekpo pusi nelitum pini dak media athengno tame ladak pen nelitum athengno pachini. Ahok ha, nelitum la non pini Dhansiri kosonsi labangso aphak seng nangkok ma nelitum lasi. Pen alangli kongchunbang pensi pini an nelitum aphan lam pachinilo. Ahok na, nelitum Dhansiri non ke pini an ningkan dolo laso EM chochodet pen non punon pen rong kachingthur develop up pina. Ani aring do ham ani suar pun ke thanjok lo. Nelitum ana side la jitu nelitum arong an abangke non punon pen kachingthur tovar ke pin therong pin lasi nelitum ke jat pen dak Dhansiri angkang along jitu amahang thekvek ahem ari jo atum aphansi nelitum abangke pini cherapdun aphansi bangso amei along nelitum cherai pon det. Lapen thu non ke lake maso election det aphan kali. Nelitum laso akam keklem laso committee kepadoi ke RJD ingklui aphansi nelitum bangso kemang pon. Athema non ladak atum matha thai election ahut aphansi elo bo seng abang than matha thai. Sitame laso abang nelitum RJD ingklui pen Dhansiri padevelop aphansi nelitum bangso amei ke laso committee keseng pon. RJD ingklui ako padang aphansi la ke nelitum abangke kemang pon do. Ki abangke neli keram si, neli thek kap ya. Rabindranath Tagore mahang kethek arni pachetongdunsi Saradhat Sangeet Vidyalaya atum pen chepatirpi ponsi arni niphai 15 lapen arni niphai 16 nini apharman klimsomar atum aphan ason ason kachepate asai kepangcheng pon. Aru niphai 15 arni Diphu Binapani Vidyalaya along kacharlibom klimsomar atum aphan pangrumsi arjan kihi kachepate asai dengpon. Rabindranath Tagore aphan non ove kimi atum penang an ketengne dotanglo. Lasi alangli Rabindranath Tagore aphan kepatengne nindetji aphansi alanglitum laso asai kedengpon lapen aningkanvang sitame Rabindranath aphan kachikimopon thekverji aphansi alanglitum laso asai kedengponlo pusi Tirikam akonchunbang Pakas Ghosh pen pherangke athengno ningjepon. ৰাখি আমি সাৰদা সংগীত বিদ্যালয় ডিফু ঢিলপাৰৰ পৰা মানে আজি গোটেই ডিফুত বহুতো স্কুলত ৰবীন্দ্ৰ জয়ন্তী আগত হৈছিল, কিন্তু আজিকালি অলপ কমি আহিছে। তাৰ কাৰণে আমি এইটো ইনিচিয়েটিভ লৈছোঁ যাতে আমি সৰু সৰু ল'ৰা ছোৱালীবিধক ভিতৰত যাতে আমি ইণ্টিগ্ৰেশ্যনৰ যিটো মূল কথা, সকলো জাতি, সকলো জনগোষ্ঠী, সকলো ছাত্ৰ ছাত্ৰী, সকলো ভাষা গোষ্ঠীৰ মানুহে যাতে আমি ৰবীন্দ্ৰনাথৰ যিটো দৃষ্টিভংগী আছিলে বিশ্বজনীনতা, তাৰ ওপৰত যাতে আমি কাম কৰিব পাৰোঁ, তাৰ ওপৰত যাতে আমি সৰু সৰু ল'ৰা ছোৱালীবিলাকক যাতে আমি ইনস্পাইৰেশ্যন দিব পাৰোঁ, তেওঁলোকক যাতে সুনাগৰিক হিচাপে প্ৰতিষ্ঠিত হ'বলৈ আমি যাতে অৰিহণা আগবঢ়াই দিব পাৰোঁ, তাৰ কাৰণে আমি আজি ইয়াত প্ৰতিযোগিতামূলক কিছুমান অনুষ্ঠান লৈছোঁ। আজি ইয়াতে কাৰ্যসূচী হাতত লৈছোঁ। আজি ইয়াতে চিত্ৰাংকন প্ৰতিযোগিতাটো হৈ গ'ল, ৰাতিপুৱা আমাৰ কৰিছে আৰু অহাকালি ডিফু ক্লাবত নৃত্য প্ৰতিযোগিতা, ৰিচাইটেশ্যন প্ৰতিযোগিতা অৰ্থাৎ ৰবীন্দ্ৰ কবিতা আবৃত্তি প্ৰতিযোগিতা আৰু ৰবীন্দ্ৰ নৃত্য প্ৰতিযোগিতা আৰু ৰবীন্দ্ৰ সংগীত প্ৰতিযোগিতাৰ ব্যৱস্থা ৰাখিছোঁ। তাতেও বহুখিনি আমি আমাৰ ল'ৰা ছোৱালীবোৰ অংশগ্ৰহণ কৰিছে। প্ৰায় 200 পাৰ্টিচিপেণ্ট আমাৰ ইয়াত এইটো কম্পিটিশ্যনত জইন কৰিছে। আৰু অহা 17 তাৰিখ আমি ডিফু ক্লাবত এখনি পুৰস্কাৰ বিতৰণীৰ লগত এটা সাংস্কৃতিক সন্ধ্যা আয়োজন কৰিছোঁ, যাৰ নামকৰণ কৰিছোঁ ৰবীন্দ্ৰ ভাৱনামৃত চয়ন। ৰবীন্দ্ৰ ভাৱনামৃত চয়নৰ কথাটাৰ অৰ্থ হ'ল, এইটো বেংগলী ভাষাত ক'ব লাগিব, ৰবীন্দ্ৰনাথ তেওঁৰ আদৰ্শ, তেওঁৰ জীৱন আদৰ্শ, তেওঁৰ ভাৱনা গোটেই পৃথিৱীত অফুৰন্ত সৃষ্টিৰ ভাণ্ডাৰ কৰি থৈ গৈছে, যাৰ সৃষ্টি কেতিয়াও শেষ নহয়। ইমান মহাসাগৰৰ পৰা আমি মানে এক ঘটিমান পানীহে আমি ল'ব পাৰিম, ইয়াৰ বেছিতো আমি নোৱাৰিম। আৰু ৰবীন্দ্ৰনাথৰ বিষয়ত ক'বলৈ গ'লে বহুখিনি কথা আছে আমাৰ অজানা কথা, এতিয়া আমিও নাজানো। বয়োজ্যেষ্ঠবিলাকো তেওঁলোকেও এতিয়ালৈকে আমি অধ্যয়ন কৰি শেষ কৰিব পৰা নাই। কিন্তু আজিৰ প্ৰজন্মৰ সঁচাকেই ৰবীন্দ্ৰনাথক পাহৰি যাবলৈ ধৰিছে। এই কথাটো মনত ৰাখি এই বিশ্বজনীন ৰবীন্দ্ৰনাথ গোটেই পৃথিৱীত শান্তিৰ বাৰ্তা, এটা সময় আছিল গোটেই ইউৰোপ মহাদেশ স্বীকাৰ কৰিছিল যে India is a land of Tagore, এই কথাটো কৈছিলে। কিন্তু আজি ৰবীন্দ্ৰনাথক আমি পাহৰি যাবলৈ ধৰিছোঁ। এইখিনি কথা আমি যাতে পুনৰ্বাৰ ভাৱে আমি বিবেচনা কৰিব পাৰোঁ, আমি আমাৰ সৰু সৰু ল'ৰা ছোৱালীৰ ভিতৰত যাতে আমি এইটো আদৰ্শ আকৌ আমি দিব পাৰোঁ, তেওঁলোকে যিটো পাহৰি যাবলৈ ধৰিছে যাতে পাহৰি নাযায়, তাৰ কাৰণে আমি এইবিলাক ইনিচিয়েটিভ।